1B NIM 858. Di sini saya akan mempraktekkan napas dalam, batuk efektif, dan oksigen nasal. Ini saya akan memperkenalkan alat-alat dan bahan yang digunakan. Di sini yang pertama ada tisu, ada bengkel, ada air steril, ada hand sanitizer, ada test tube, ada selang injeksi, ada putung. Selamat pagi Ibu, apakah ini benar dengan Ibu Mari Ibu, apakah benar ini dengan Ibu Mary? Perkenalkan, saya perawat ST yang bertugas dari jam 10 sampai jam 12 siang. Tujuan saya di sini adalah untuk melakukan pemasangan oksigen nasal. Oksigen nasal Aplikasi pasien di sini saya akan menarik tirai. Cantik. sini pada sini dia pasien sudah sakit banget. Saya akan memasangkan selang oksigen di sini. Permisi Ibu, sudah habis dan air sterilnya sudah habis. Saya akan melepaskan selang oksigen. Bisa Ibu. Sudah untuk bangun. Baik Ibu, saya akan melatih Ibu mengambil napas dalam dan menghembuskan dalam hitungan 3 kali. 2, 3. Baik Ibu, saya akan kembali ke ruangan saya. Jika Ibu memerlukan bantuan, bisa Ibu tekan tombol di sebelah kanan Ibu.